Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam perancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-52, masih dalam kejadian-kejadian yang berlaku semasa perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam dalam peperangan Al-Muraisi' atau peperangan Bani Al-Mustalik. Dua-dua itu nama bukan menunjukkan dua peperangan, tetapi satu peperangan. Hanya namanya saja yang mempunyai dua nama, Bani Al-Mustalik atau Al-Muraisi'. Dalam siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan Al-Azl, yaitu hukum mengeluarkan air seni bukan pada tempat yang boleh menjadi sebab terjadinya janin. Dan saya bahaskan dalam dua siri dan perbincangan yang cukup panjang lebar, dan detailnya adalah boleh merujuk kepada fatwa ulama yang mu'tabar berkenaan dengan perkara yang sedemikian, disebabkan oleh kerana perbincangan mengenai itu adalah diperjelas dengan pelbagai keadaan sehingga tidak tergelincir kepada pengguguran, yang mana pengguguran itu bila mana menyalahi kepada batasan-batasan yang ditetapkan oleh syarak, boleh menyebabkan kepada pembunuhan wal'iyadzu billah. Pada siri yang ke-52 ini kita akan perbahaskan kejadian yang kedua yang berlaku semasa perjalanan balik atau perjalanan pulang daripada peperangan itu. Hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Sa'ad dalam tabaqatnya. Beliau berkata bahwasanya anna ghulaman li Umar ibn al-Khattab, anna ghulaman li Umar ibn al-Khattab, yakni seorang atau hamba sahaya milik Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ismuhu Jahjah, namanya adalah Jahjah bin Sa'id al-Ghifari. Bani Ghifar adalah kabilah yang juga kembali kepada kabilah itu Sayyiduna Abu Dzar Al-Ghifari, yang mana kawasan Al-Ghifar atau Bani Ghifar menjadi laluan kepada pedagang-pedagang Quraisy bila mana ingin berniaga melalui kawasan Bani Ghifar. Oleh sebab yang demikian, mereka orang-orang Quraisy berusaha untuk menjaga hati Bani Ghifar, dan orang-orang Quraisy berusaha untuk memperbaiki hubungan dengan Bani Ghifar dengan tujuan agar supaya laluan mereka untuk berniaga yang melalui Bani Ghifar tidak dikacau, tidak diganggu, tidak dirempak oleh mereka. Oleh sebab itu, masa Sayyiduna Abu Dzar mengisytiharkan Islamnya, lalu Abu Dzar Islam ketika Islam hari ini, dia keluar daripada tempat Rasulullah di Mekah, lalu dia berteriak mengatakan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya naik saksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Di saat baginda Rasulullah dan segelintir daripada kaum muslimin di Mekah pada waktu itu adalah berada dalam keadaan tertekan, dipulaukan, dikucilkan, dimusuhi, diganggu, disebabkan oleh kerana dakwah yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Maka orang-orang Quraisy menghampiri kepada Abu Dzar dan memukuli kepada Abu Dzar, sehingga datang seorang sahabat dan bapa saudara Nabi Sayyidina Abbas mengatakan, kamu jangan bunuh orang ini kerana dia berasal daripada Bani Ghifar, yakni tempat yang menjadi laluan mereka kaum Quraisy untuk membawa barang perniagaan mereka. Barulah mereka berhenti memukul kepada Abu Dzar. Keesokan harinya Abu Dzar buat untuk sekali lagi menunjukkan bagaimana
iman itu bila mana sudah masuk ke dalam hati dan menyatu di dalam hati seseorang, maka dia akan bersemadi di dalam dan akan kuat. Kekuatannya adalah mengikut keadaan masing-masing di dalam mempertahankan iman di dalam hatinya. Hamba sahaya itu, sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bernama Jahjah bin Sa'id Al-Ghifari, berselisih faham dengan seorang bernama Sinan bin Wabr Al-Juhani. Wahuma, dan keduanya itu ma'adam'in, bersama dengan golongan masing-masing, yakni Jahjah bin Sa'id, dia menjadi hamba sahaya kepada Sayyidina Umar, dan Sayyidina Umar itu adalah bahagian daripada golongan muhajirin. Sementara Sinan bin Wabr Al-Juhani bahagian daripada golongan orang-orang Ansar. Keduanya itu berselisih dalam satu permasalahan, berhampiran dengan perigi di situ. Penulis tidak menjelaskan sebab utama apa perselisihannya. Adakah berebut ingin mengambil air ataupun sebab-sebab yang lain? Pastinya kedua orang ini ada perselisihan satu dengan yang lain. Ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang memasang kemahnya di kawasan itu untuk berehat. Perselisihan itu menyebabkan kedua-duanya memanggil kaumnya, yakni Jahjah memanggil kaum muhajirin dan Sinan bin Wabr Al-Juhani memanggil kaumnya daripada kalangan Ansar. Maka Jahjah berteriak, "Ya ma'syaral muhajirin, wahai sekalian muhajirin." Kemudian Al-Ansar atau Sinan menyeru, "Ya ma'syaral Ansar," yakni memanggil golongan masing-masing untuk membela bangsanya, untuk membela anggotanya. Maka dalam hal ini perselisihan yang terjadi di antara keduanya pada saat sekarang ini adalah melibatkan orang ramai. Jahjah memanggil muhajirin, Sinan memanggil Al-Ansar. Ketika itu suara panggilan daripada Jahjah didengar oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kepada kaum munafiqin. Maka Abdullah bin Ubay bin Salul marah dan mengatakan, "Awafa'aluha?" Adakah mereka, yakni muhajirin, dah berani melakukannya, yakni dah berani nak tunjuk kekuatan? Qad nafaruna wa katharuna fi darina. Mereka ini sudah menempati negeri kami dan duduk di tempat kami. Wallahi, demi Allah, mereka ini, yakni kaum muhajirin, tidak ubahnya umpama pepatah yang dikatakan sammin kalbak yakulak. Gemukkan anjingmu, dia akan memakan kamu. Yakni berilah makan kepada anjing peliharaanmu, anjing itu akan pada akhirnya anjing itu akan memakan kamu. Yakni sebagai kiasan tidak mengenang budi, sebagai kiasan ihsan baik yang diberikan dibalas dengan keburukan. Hanya permisalan itu kotor dan buruk diumpamakan dengan anjing oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka dia mengatakan, "Ama wallah, la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla." Demi Allah, nanti bila mana kita balik ke Madinah, maka akan orang yang mulia akan mengusir orang yang hina. Yang dimaksudkan orang yang mulia adalah dirinya sendiri, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, akan mengeluarkan yang hina. Yang dimaksudkan adalah golongan kaum muhajirin.
dan boleh dimasukkan di situ juga mengikut apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul adalah termasuk juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Perkataan seperti ini tentunya keluar daripada seseorang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian, sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kata-kata Abdullah bin Ubay bin Salul itu didengar oleh seorang bernama Zaid ibnu Arqam. Maka Zaid ibnu Arqam memberitahukan perkataan, ucapan Abdullah bin Ubay bin Salul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sementara di samping Rasulullah ada Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar berkata, "Ya Rasulullah, perintahkan kepada Abbad bin Bishr untuk membunuhnya," yakni membunuh kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Baginda menjawab, "Fakaifa ya Umar idza tahaddatsa an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabah?" Bagaimana wahai Umar kalau nanti orang akan berkata kalau Muhammad itu membunuh sahabatnya sendiri? Walakin adzin birrahil, akan tetapi serulah kepada seluruh kaum muslimin untuk bersedia untuk packing melanjutkan perjalanan ini. Wadzalika, dan seruan itu bukan menepati kepada kebiasaannya Rasulullah akan melangsungkan perjalanannya pada waktu itu. Maka barulah diseru, lalu kemudian kaum muslimin bersedia untuk melangsungkan perjalanan pada waktu yang tidak sepatutnya pada waktu itu. Mereka meneruskan perjalanannya, akan tetapi dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi untuk mengalihkan perbincangan, mengalihkan apa yang sedang merunsingkan mereka, kaum muhajirin dan kaum ansar, yang baru saja diseru masing-masing itu karena pertelagahan yang berlaku antara dua orang, dan masing-masing hampir akan melakukan pertumpahan darah karena masing-masing sudah memegang pedangnya. Jadi tujuan Nabi SAW menyeru agar supaya melangsungkan perjalanannya demi untuk mengelak daripada berpanjangan permasalahan yang berlaku antara Jahjah dan Sinan dan melibatkan kaum Ansar dan juga kaum Al-Muhajirin. Maka pada ketika itu turunlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim dalam surat Al-Munafiqun, yaquluna a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Mereka berkata, yakni kaum munafiqin, la irja'na, bila mana kami kembali ilal Madinah, ke Madinah, la yukhrijannal a'azzu, yang mulia akan mengeluarkan, mengusir, minha, daripada kota Madinah, al-adhalla, yang hina. Maksud yang mulia kaum munafiqin, dan al-adhalla yang dimaksudkan adalah kaum al-muslimin, khususnya al-muhajirin. Allah menjawab itu tadi ungkapan Abdullah bin Ubay bin Salul yang direkodkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran. Allah menjawab, walillahil izzatu, milik Allah kemuliaan, yakni sebagai jawaban menepis dakwahan kaum muhajirin, menepis dakwahan kaum munafiqin yang mengatakan mereka itu mulia dan yang hina itu muhajirin. Allah menjawab, milik Allah kemuliaan dan Rasulnya, dan milik orang-orang yang beriman. Tak kira muhajirin, tak kira ansar, sesiapapun sahaja yang beriman, dialah itu orang yang mulia. Pastinya adalah bukan orang-orang yang tidak berimanlah yang mulia. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, akan tetapi kaum munafiqin tidak mengetahui. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
daripada apa yang dijelaskan sebentar tadi, melihat menyentuh tentang beberapa perkara yang penting di dalam kita menyikapi permasalahan di dalam hidup. Sikap yang pertama adalah tidak memperbesarkan masalah yang terjadi bila mana masalah itu melibatkan kepada skop yang kecil. Yakni bila mana melibatkan individu, maka tidak melibatkan kepada kelompok. Kerana dalam pepatah dikatakan dawil jurha ala qadri hajmihi. Ubatilah luka itu sesuai dengan besarnya luka itu. Yakni tidak mengubati dengan lebih daripada sepatutnya. Atau kalau pepatah Melayu mengatakan janganlah membakar disebabkan nyamuk kita bakar itu penutup yang besar nyamuk itu. Karena seekor nyamuk kita bakar semua. Tetapi disesuaikan menghadapi permasalahan itu. Jangan bakar kelambu karena seekor nyamuk. Jangan bakar kelambu karena seekor nyamuk. Masalahnya satu ekor nyamuk saja. Kita pun tak perlu nak bakar kelambu semua. Demikian juga apa yang berlaku antara Jahjah dan juga Sinan. Permasalahannya adalah mungkin masalah yang sangat kecil. Tapi cara menyikapi masalah itu, keduanya menyeru kaum bangsanya sendiri, memanggil Muhajirin dan memanggil satu yang lagi memanggil Al-Ansar. Pada ketika itu, masing-masing sudah memegang kepada pedangnya, sehingga kata-kata Abdullah bin Ubay bin Salul tadi itu mengatakan, mereka ini sudahlah pendatang ke negeri kami, menyempitkan ruang negeri kami dengan mereka duduk di negeri kami, akhirnya pun mengambil tindakan melawan kepada kami, sementara kami yang layan mereka, bagi makan kepada mereka, berbuat ihsan kepada mereka, sampai ungkapan kata-kata yang kotor tadi. Ini adalah sikap di dalam seseorang itu bila mana menghadapi masalah itu hendaklah disetelkan sesuai dengan kadar permasalahan yang ada. Sikap Jahjah memanggil Muhajirin dan sikap Sinan memanggil Al-Ansar adalah sikap yang merunsingkan atau mengkeruhkan permasalahan. Kalau kita merujuk kepada punca kenapa mereka berbuat demikian, tidak lain dan tidak bukan adalah keinginan untuk memenangi atau keinginan untuk mengalahkan pihak yang lain. Dan ini adalah merupakan sifat kepada hawa nafsu. Oleh karena demikian, mereka kaum Ansar dan kaum Muhajirin pada waktu itu masing-masing memihak kepada bangsanya dan menunjukkan kemarahan atau ketidaksetujuan dengan pihak yang lain. Maka ketika mereka bertelagah satu dengan yang lain, barulah baginda Rasulullah SAW ketika dapat diberitahukan, maka baginda menyeru agar supaya untuk mereka semua bersedia untuk meneruskan perjalanan. Sikap yang diambil oleh baginda Rasulullah adalah sikap yang sangat tepat dan penting dan mesti menjadi kepada pegangan kepada kita bila mana menghadapi permasalahan antara dua orang, antara dua keluarga, atau antara dua kampung, atau antara dua grup, untuk mengelakkan perkara lebih buruk berlaku dengan mengalihkan kesibukan mereka memperbincangkan tentang masalah tersebut. Maka langkah yang diambil oleh Rasulullah untuk melangsungkan perjalanan itu agar supaya mereka tidak memperbincangkan tentang permasalahan-permasalahan itu, yang bila mana perkara itu diperpanjang akan lebih menimbulkan kebencian, kemarahan, dan juga negative thinking, penilaian negatif kepada pihak lain, yang lain pun juga berbuat demikian, yang akhirnya masalah akan semakin keruh. Dan dengan demikian kita dapat mengambil beberapa faedah
Yang pertama, bila mana kita menghadapi masalah dengan orang lain, perkecilkan masalah itu. Yang kedua, ubati permasalahan itu, selesaikan permasalahan itu sesuai dengan kadar permasalahannya. Yang ketiga, berbijaklah bila mana menghadapi dua orang yang bermasalah untuk kita mengambil sikap bijaksana untuk mengelakkan daripada masalah itu meluas dan semakin keruh. Demikian yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat yang lain, ketika ada dua sahabat yang berselisih tentang masalah yang kecil, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mendapati dua orang itu tidak bijak di dalam menyelesaikan masalah dan justru masalah yang dihadapi itu disikapi dengan satu sikap yang boleh menjadikan masalah itu lebih berat dan lebih keruh, baginda menjawab, da'uha fa innaha muntinah, tinggalkan sikap yang sedemikian, sesungguhnya sikap itu busuk. Atau dalam sabdanya yang lain, baginda bersabda, innaha da'wal jahiliyah, sesungguhnya kata-kata itu adalah merupakan da'wa al-jahiliyah, yakni slogan kepada orang-orang jahiliyah. Apa itu? Bila mana menghadapi masalah, panggil orang kampungnya, panggil grupnya. Permasalahannya antara satu dengan satu, dia panggil dia punya geng untuk pukul satu orang, ataupun dia panggil dia punya grup untuk menghadapi satu orang, dan orang itu tentunya akan panggil grup dia. Permasalahan itu yang sepatutnya hanya antara dua orang boleh menyebabkan 10, 20, 100, mungkin 1000 orang, dan akan banyak korban, dan masalah adalah lebih teruk, lebih berat berbandingkan masalah itu berlaku antara dua orang sahaja. Ini sikap yang patut diambil oleh orang-orang yang beriman bila mana menghadapi permasalahan-permasalahan, adalah tidak memperbesar permasalahan tersebut. Kata-kata Abdullah bin Ubay bin Salul menjadi batu api kepada orang-orang Ansar yang mungkin terpengaruh dengan kata-kata itu, yaitu kata-kata yang zahirnya itu adalah nampak seperti benar, yaitu kaum muhajirin ini pendatang, kaum muhajirin ini adalah dibantu, kaum muhajirin adalah diberi keselesaan, diberi kemudahan oleh orang-orang Ansar. Tetapi bila mana sudah mulai kuat, mereka adalah ingin memusuhi ataupun ingin membunuh ataupun ingin menyakiti kepada orang yang menolongnya, orang yang membantunya. Maka hal ini menyebabkan sebahagian daripada orang-orang Ansar pun terpengaruh. Sikap Abdullah bin Ubay bin Salul pada hakikatnya adalah sikap untuk merunsingkan permasalahan, mengungkit-ungkit perbuatan baik kepada orang lain. Kalaupun itu dilakukan oleh orang yang beriman pun adalah perkara yang bercanggah dengan nilai-nilai iman itu sendiri, di mana berbuat baik kepada orang lain adalah mestilah dengan ikhlas dan tanpa mengungkit-ungkit ihsannya kepada orang lain. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang-orang beriman, jangan kamu batalkan sedekah kamu itu dengan al-man. Al-man itu yakni mengungkit-ungkit perbuatan baiknya dia kepada orang yang dia beri ihsan, beri sedekah kepada orang tersebut. Aku dah bagi, diungkit-ungkit perbuatan baiknya itu kepada orang yang diberi sedekah. Maka ini adalah boleh menjadi sebab batalnya perbuatan ibadah sedekah itu sendiri. Maka perbuatan Abdullah bin apatah lagi perbuatan itu terkeluar daripada seorang yang tidak beriman kepada Allah, bukan hanya mengungkit-ungkit kebaikan, tetapi ingin mengundang orang lain supaya mengambil tindakan negatif, seperti mana tujuan yang diharapkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul adalah kaum Ansar yang beriman kepada Rasulullah adalah mengambil tindakan yang sama dengan Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka kata-kata yang teramat berbahaya itu, yang boleh melibatkan banyak nyawa,
menyebabkan seorang bernama Zaid bin Arqam yang mereportkan kepada Rasulullah akan perkataan Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Lalu Sayyidina Umar mencadangkan kepada Nabi agar supaya Abbad bin Bishr membunuh kepada Abdullah bin Ubay bin Salul karena boleh menimbulkan, menyemarakkan api fitnah yang akan berlaku antara kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Sayyidina Umar menyuruh kepada Abbad bin Bishr, kenapa tidak beliau sendiri, Sayyidina Umar, yang melakukannya? Sayyidina Umar mencadangkan Abbad ibn Bishr disebabkan oleh kerana Sayyidina Umar kenal pasti siapa Abbad ibn Bishr. Dia adalah seorang Ansar. Kalau yang membunuh pembunuhan kepada Abdullah bin Ubay bin Salul itu adalah daripada kalangan Muhajirin, maka justru masalah akan lebih keruh dan akan lebih besar disebabkan Muhajirin membunuh kepada Abdullah bin Ubay bin Salul yang pada waktu itu status Abdullah bin Ubay bin Salul adalah sebagai penghuni kota Madinah, yakni berada dalam lingkaran orang-orang Ansar yang lain. Maka dalam hal ini akan menjadi masalah bahwasanya Muhajirin bunuh Ansar, maka akan lebih kuat lagi emosi mereka untuk saling membunuh sesama sendiri. Tetapi dicadangkan yang melakukan pembunuhan itu adalah Abbad bin Bishr daripada kalangan orang Ansar sendiri. Maka dengan demikian tak ada sebab bagi orang-orang Ansar lain untuk memusuhi memerangi kepada kaum Muhajirin disebabkan perbuatan itu dilakukan oleh kaum Ansar sendiri. Ini bila mana kita ingin melihat kenapa Sayyidina Umar mencadangkan Abbad ibnu Bishrin. Tujuan Sayyidina Umar adalah untuk menolak bahaya besar dengan melakukan satu tindakan yang berbahaya juga, tapi bahayanya adalah kecil. Perbuatan Abdullah bin Ubay bin Salul boleh melibatkan banyak nyawa melayang, tapi bila mana satu diselesaikan atau ditolak dengan mudarat yang kecil, permasalahan yang lebih besar boleh tertolak, maka ad-dararul akbar yudfa'u bid-dararil asghar. Dalam kaidah fiqh, bahaya yang besar ditolak walaupun dengan bahaya yang kecil. Lalu baginda menjawab, wahai Umar, bagaimanakah agaknya kalau orang nanti mengatakan bahwasanya Muhammad membunuh sahabatnya sendiri? Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun sikap Abdullah bin Ubay bin Salul seperti itu dan dalam kes-kes yang lain, dalam kes ini juga nanti yang akan saya ceritakan berkenaan dengan bagaimana tuhmahan Abdullah bin Ubay bin Salul kepada kehormatan baginda Rasulullah dan juga Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, tetapi baginda masih meletakkan Abdullah bin Ubay bin Salul dalam lingkaran orang yang mengucap La ilaha illallah disebabkan oleh kerana dia solat dengan Nabi. Keluar pun ini Abdullah bin Ubay bin Salul pada waktu itu ikut sama dengan Nabi untuk Nabi berjihad melawan kepada Bani al-Mustalik. Abdullah bin Ubay bin Salul ikut juga, walaupun tujuannya adalah untuk mendapatkan harta rampasan perang atau maksud keduniaan belaka sahaja. Tetapi baginda meletakkan dia dalam lingkaran orang yang mengucap La ilaha illallah disebabkan oleh kerana yang hanya menghukum isi hati seseorang itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka baginda Rasulullah melarang untuk membunuhnya. Suara Sayyidina Umar bin Khattab pada waktu itu didengar oleh anak Abdullah bin Ubay bin Salul yang juga bernama Abdullah, datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata kepada Rasulullah, ini yang datang anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, namanya juga Abdullah. Dia mengatakan, ya Rasulullah, saya mendapat berita kalau Tuan ingin menyuruh seseorang melakukan pembunuhan kepada ayah saya. Kalau memang benar, maka biarlah saya yang melakukan dan membawa kepala ayah saya kepada Tuan. Demi Allah, sesungguhnya orang-orang Khazraj, yakni kaumnya sendiri, yaitu daripada kalangan Ansar. Ansar terpecah menjadi dua, Aus dan Khazraj. Khazraj itu adalah kabilahnya Abdullah bin Ubay bin Salul dan juga anaknya.
dia mengatakan, demi Allah, Khazraj itu tahu bagaimana kedudukan saya di mata ayah saya. Saya adalah dikenal dengan orang yang amat berbakti kepada orang tua saya. Saya khawatir kalau Tuan menyuruh orang lain membunuh kepada ayah saya, dan saya tak dapat mengawal perasaan hawa nafsu saya ketika melihat orang yang membunuh kepada ayah saya, sehingga saya membunuh orang itu. Maka dengan demikian saya telah membunuh seorang yang beriman disebabkan orang yang kafir, dan saya akan masuk neraka disebabkan demikian. Yakni, bila mana baginda ingin menyuruh seorang membunuh kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, biar saya, yakni anaknya. Kerana kalau orang lain bunuh, saya tak boleh kawal tengok kepada si pembunuh itu, yang dia adalah orang beriman, maka saya bunuh dia. Disebabkan oleh ayah saya yang tidak beriman itu, maka saya akan masuk neraka disebabkan membunuh orang yang beriman, disebabkan orang yang tidak beriman. Maka baginda Rasulullah SAW menjawab, bal natarafaqu bihi wa nuhsin suhbatahu ma baqiya ma'ana. Afwan. Kata baginda Rasulullah, kita berlemah lembut kepadanya dan juga berbaik di dalam hidup dengannya selagi dia masih berada di tengah-tengah kita. Demikian jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Melihat bagaimana sikap yang begitu lapang dada menghadapi permasalahan yang cukup berat, yang tidak disikapi dengan emosi. Seberat mana permasalahan dalam hidup ini, bila mana disikapi dengan emosi, maka sikap atau natijah daripada sikap itu akan mengakibatkan perkara lebih berat berbandingkan kepada permasalahan yang dihadapinya itu. Demikian kata-kata Abdullah bin Ubay bin Salul yang merupakan anak kepada ketua kaum munafikin. Ketika ayahnya meninggal dunia, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul meninggal dunia, anaknya datang kepada Rasulullah meminta agar supaya baginda memberikan bajunya untuk dikafankan ayahnya dengan kain baju pakaian Rasulullah SAW. Tujuannya adalah anaknya tahu bagaimana ayahnya. Anaknya nak mengambil sebab barakah dan syafaat Rasulullah melalui pakaian yang dipakainya itu, diletakkan, dililitkan kepada tubuh badannya, mungkin boleh menjadi sebab akan maaf dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk ayahnya. Dalam sebuah Sayyidina Umar atau Sayyidina Uthman bin Affan, kata silap saya, ketika meninggal dunia, maka memohon agar supaya ada bahagian daripada potongan-potongan kuku baginda Rasulullah diletakkan di bibirnya, mewasiatkan kepada anaknya, gal supaya saya boleh jawab pertanyaan mungkar dan nakir, yakni menjadikan apa yang menjadi milik Rasulullah SAW, syafaat ataupun sebab kemudahan yang boleh diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun bagi bajunya kepada Abdullah bin Abdullah untuk dikafankan ayahnya dengan kain pakaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika diminta untuk mensalatkan jenazah ayahnya, turun firman Allah Subhanahu wa taala yang melarang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk salat kepada orang yang meninggal dalam keadaan kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sikap Nabi kepada orang munafik yang masih menampakkan Islamnya bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah sikap kita kepada orang-orang yang ada di sekeliling kita daripada mereka orang-orang Islam, kalaupun orang Islam itu mempunyai sifat munafik, tapi sifat munafiknya itu bukan sifat munafik yang original. Maksud munafik yang sebenar, yang menyimpan kufur, menampakkan Islam. Tapi sifat orang Islam yang ada sifat-sifat munafik, seperti berdusta, seperti ingkar janji, seperti berkhianah, tapi dia orang Islam,
apa sikap kita kepada mereka? Sudahkah kita mengambil sikap seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti dikatakan natarafaqu bihi, berlemah lembut dengannya, wa nuhsinu suhbatahu, dan kita baik, yakni bersikap baik di dalam bersahabat atau berteman dengannya. Sikap baik ini mempunyai makna yang luas. Pastinya tidak menunjukkan sikap buruk kepada mereka. Ini munafik yang jelas. Apatah lagi kepada orang mukmin muslim, walaupun ada sifat-sifat munafik yang mereka tidak tergolong kepada munafiqin yang fid darkil asfal, yakni yang diancam oleh Allah di neraka yang begitu dalam. Hendaklah kita mengambil konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tarafuq, berlemah lembut, dan ihsan, dan juga baik di dalam mengambil sikap kepada mereka, orang-orang yang tidak bersikap baik kepada kita. Hadirin dan hadirat sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai di sini perjumpaan kelas kita pada siri ini, dan kita akan sambung pada siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.